ngasi wari asi yamna masak thibi nupi amakhakki warini nupi amakhak leirami mahak asukki matik masak thirammi adubu masak thiba haiba asi Allah gi khosemni amubasu angubasu Allah na sembibani adubu ngasi gi taibang asinadi masibu khangbidi nupi asi inau nau na luhong lammi luhong laba matung aduda manembok makubok magi nupa magi manau nupi leiribasing aduna mahakpu yamna luna chana tawbirami nungsina loina birami thamoi sengi hairammi mahaktubu sonnarammi adubu tapna tapna makhoigi asengba adu phongdoklammi haibadi mahakpu tapna tapna neibirammi otpirami chaibirami mahakki masak thiba adu tabu nganglaga mahakpu neibirammi makhoigi imung pumnamakna mahakpu noknabirami karimnabirami mahakki masak thiba matau adu uraga ikaiba kaya kaya pibirammi nongmadi nupi adu kitchanda chak thonglammi matam aduda mahakki mapuroibagi machan nupi adusu changlaklammi aduga hairaklammi inammaro sibo aidi akhoigi minai nupi dura haina khallure inammo ireko haiduna manamma dubu kariyamna birami amasung ikaiba pirammi nupi aduna khanglammi mahakpu ikaiba piribani haiba asi adubu sabar tawrammi mahakna yamna wana khanglammi aduga mahakki maithong adu ullamde nongmadi nupi adu mahakki mapuroibaga bazar da chatpa tarammi maduna mahakna harawraduna angangba machugi firon setlammi amasung mamaida powder khara tharammi madubu mahakna mingsel di yengba matamda adukki matik harawjarammi amasung masad nungaiba phaurammi nungsiba poklammi ngasidi aigi puroibaga aiga kaithel satminnagani haiduna adukki matik harawrammi aduga mahakki mapuroibana mapanda gari da mahakpu ngairi haiduna mahakna yamna thuna mafibaron setlaga kiraga loisallaga chenthoklammi mapanda chenthoklakpaga thongjin manak aduda makubok adu leplammi aduga makubok aduna hairaki hai karino nangi thikraba nasak aduda nangna angangba phiron setchiliba asibo nangsu wakhaldi khatangdi khalludana thiriba nasak aduda nangna masigi firol asi setlaga lakliba asibo utinda I thokpa haibaduga chap manarene chalo aduga ne atopa firol ama secharuro chalo haiduna makubok aduna nupi aduda hairammi adu nupi adu ikaibana loirammi maithongdadi ulamde non tharammi mahaki thajaba punok mangkhirammi tanja aduda mahaki mapuroibagi machan nupi adusu thoklaklammi aduga hairammi inamma nang sisu gyan tade he nangna sumba firon bu setna bro akjadi sumba plazo sumba suit set kanu na sakhuthi duga atopa ngobugumba atopa selu phajade haiduna hairammi madu tabada nupi adugi thamoi adu kairammi hamasu kapninglammi mahakna mapuroiba aduda hairammi minat manga khatang ngaibiramu ai thuna lakke hairammaga mahak chensilaklammi nupi aduna ka manung adu yawruba matamda mahaki mafi maron hongdoklammi brown color gi firol sing setlammi adubu mahaki mihun aduna adukki matik kanna chongba adu mahaki mana kongna tarammi nupi adugi thamoi aduna kapna hairaki ei sakthibi karino ngasi tawriba sibo aingonda karino amata haibiyu matau karamna sak phajagani takpiyu matam maduda aibu makhoina mamau oina launa bagidamakta haijaba lakhiba aduda makhoi mamit tangra karigi khangdabano haina mahaki thamoi duna kapna hairakhi masitabada nupi adugi mitludagi pirang khangamdana chentharaklammi nupi aduna mamai memeta thoklaga kappa adu mayamna khangdana bagidamakta yumjawda thoklakpa matamda mahaki makubokna mahaki mapuroiba adubu yumjawda kauraklammi aduga haiba adu nupi duna tarammi
asumna hairami ei ichanupa nang masigi saktibi nupi asi kaina kho natrabadi masigi saktibi nupi asina aikhoibu miyam mamangda izzat manghanba tare aduga nang busu nungaina thambiroi kaina kho atopa nupi ama thisi haina makubok aduna mahaki mapuroi ba aduda hairami nupi aduna masi wahai singa sitab matamda mamittagi pirang chen tharaklammi adubu sabar tawba nattana mahaki lambi amma fawbu leiramde asum tawduna makhoi imungi miyoi khudingmakna mahakbu nokna birami kariyamna birami matam kharagi matungda mahaki mapuroi bagi machannupi adusu luhongba tarami dhumdam tawduna chauna dhumdam da luhongki matam kharagi matungda mahaki mapuroi bagi machannupi luhongkiwi nupi adu mayumda laklammi matam aduda nupi adu kitchen da chak thonglammi mahaki mapuroi bagi machannupi aduna manembokta haiba adu mahakna tarammi kari haina haiba matamda mahaki mapuroi bagi machannupi aduna mama aduda hairami ima ai mafam aduda lainingdre ai bu talak tawbiyu ai mafam aduda lainingdre mama aduna ngi kari gino ibema machannupi aduna khommi makhoina aibu mikup khudingi ngangbi chaibi aigi sak phajaba si uraga makhoina aibu ngangbi nangdi nasak phajaba khattani habak amma fawba haiti chak thongba soiti yanjang thongba soiti nangi nasak aduna kaidodori bano haiduna aibu ngangbi nongma yanjang thongba matamda thum khatang hen khre aduna maram oiraga ikubok aduna aigi ipuroi hairaga mayam mamangda ipuroi aduna aigi maida kupakna tharagi amasung mikup khudingi makhoina aigi sak phajaba asibu hullaga kariyam nabi nangdi nasak phajaba khattani thamoi su sengde habuk su karima fawba haiti haiduna mikup khudingi aibu ngangbi amasung chaibi ima ai mafam aduda lainingdre aibu talak tawbiro haiduna mama aduda nupi aduna hairammi ngasaigi masak thibi mamau nupi aduna khudingmak asi tarammi aduga mamittagi mapi taraklammi aduga mathakti yengkhallaga makut thangatun Allah da harame ei Allah aina takhi nangna tawbana nangna phangi haiba adubu ngasidi mapuna hangna ingonda khudak asida sinnabiri kayada thu nahakna ingonda bibiriba nahakti kudrat walani haiduna mahakna Allah bu shukriya tawrammi yengbiyo ichil inausing ichi achel sing ima ibel sing sengba machu fajaba machudi thamoi gi machuni thamoi bu sengdraba khuding mak sengdrabani ningsingu karigumba migi machanupi da natraga machanupa singda ikhoina fattaba tawragadi aigi ichanupi ichanupa singda fattaba oirakani haibasi kawbigano